Central Asia's Got Talent жобасының финалисті Еламан Мухамеджановты студияға шақырамыз. Қарсы алайық, құрметті көрермендер. Қайырлы таң, Еламан. Келе ғой ортаға. Еламан, қайырлы таң. Финалист. Ыстығы басылмай. Иә, алдында финалдың алдында да өзің келіп кеткен боласың. Сізге ортаға тұра ғой. Аха, ортамызға ғой. Қалай өтті кешегі финал? Өте тамаша өтті. Қобалжу. Қобалжу әрине болған шығар. Қобалжу әрине болды. Ойыннан шықты ғой. Ойына шықты, иә. Үздіктер анықталды. Әділ болды ма? Әділ болды деп ойлаймын, иә. Енді негізі енді болады ғой, бір әттеген ай дейтін кезеңдер болып қалған шығар, иә. Енді Қазақстан атынан шығып 4-5 адам финалист болды. Қазақстан атынан бұйырғаны болды ғой. Бұйырғаны болды. 4 ай бойы дайындалдың, қатыстың. 4 ай бойы өлең жазып. 4 ай бойы жүрек дүрсілдеді, дайындық болды, қызу жұмыс, ұйқы жоқ. Міне аяқталды. Енді өкініш бар ма бір ішіңде? Өкініш жоқ. Өкініш жоқ. Бақыттысың. Бақыттымын. Мен қарай сол өзімнің пазарнайымда жұмыс істеп жүре беремін. Естеріңізге сала кетейік. Біздің Еламан негізі мамандығы өрт сөндіруші. Иә, өрт сөндіруші. Алдындағы енді айтып кеткен едім, енді өрт сөндіріп жүріп, жұмысымнан да сұранып кетіп, былай қатысып жүрдім енді конкурстарға, сайыстарға да деп. Біздің Еламан өрт сөндірген кезде әндетіп сөндіреді шығар. Кім бар ей өртеніп жатқан? Қалжың әрине.